Le son de mes larmes, le son de ces larmes. Des larmes en musique, quoi de plus beau? Mais des larmes feraient du bruit et je les mettrais en chanson. Je gonfle mes poumons pour flotter sur l'eau, mais ensuite quel bateau et puis quel port sera le bon? Quand on crée son monde autour de soi, et que ce sont les malheurs qui nous en ôtent le droit, comment le bonheur de notre monde peut garder sa place, quant à ce que nous savons de l'autre monde on y fait face? Des larmes qui crient sont des larmes qui font toute sa vie, des larmes qui parlent sont des larmes qui rendent moins seul, des larmes qui s'entendent sans détail fuient le dilemme qu'est celui d'être parlant ou criant toujours seul. Si un jour on devrait pleurer, ce serait insensiblement, car ni le malheur ni le bonheur n'est prédominant. Ainsi le son de mes larmes serait la plus touchante des histoires ou péripéties anodines et enchantantes. Emportés sur une barque, un paquebot ou un canoë, sur le port de nos larmes nous devons d'accoster, où l'ensemble des bonheurs perdus et malheurs rejetés se confondent, sont traduits, conjugués et exprimés par les pleurs de la communauté transcendante humanité, où les larmes de l'homme seul se sèment dans son monde, faire pleurer comme pour être naturel et le rester, faire pour l'heure de notre malheur un partage qui abonde, une bonne ambiance à partager. Quelques larmes et un passé ou un présent impossible à gérer, l'homme se dresserait tel une tempête devant le temple, du sage heureux sans jamais y entrer, comparé par exemple au seuil de ta porte où tu abrites la fragilité du bonheur que tu te construis, ce qui donne toutes les raisons à l'ermite de se délecter dans la solitude sans que ce soit fortuit. Je veux entendre chanter tous les joyeux et les doués, savoir que le fou peut être heureux, au nom de ces moments où on peut l'être sans être envieux, je veux chanter avec l'âme du monde tel qu'il est. Je veux entendre chanter tous les joyeux et les doués, savoir que le fou peut être heureux, au nom de ces moments où on peut l'être sans être envieux, je veux chanter avec l'âme du monde tel qu'il est. Parfois je me dis qu'on ne peut pas être seul à être épanoui, on ne peut pas s'épanouir seul. D'où je légitime ces pleurs auprès de l'aïeul, une raison de ne faire du paradis qu'une envie. Parsemer des états de grâce au cas où il s'écouterait, être conscient impérativement de l'enfant qui se projetterait, tel un Dieu vers l'innombrable et l'éternel en finalité, avec la peur et l'envie de pallier de ne jamais avoir existé. Pourquoi Dieu unique n'a plus jamais parlé? On se dit tous unique à l'image de son Fils, tu sais, sans jamais le revendiquer, humilité face au prochain, ou abdication de mortel qui ne voit qu'en la valeur d'un seul notre commun. Être unique est la valeur de l'homme et de Dieu et de l'homme sans que ça puisse être une déduction. Si même à l'état primitif nous sommes des dieux, qu'en est-il de nos déductions du monde et de son acceptation? Car si même sous le toit du monde on peut être en paix, ça ne peut être que mieux encore que ce qu'un seul sait. Trop merveilleux pour pouvoir être dit. Ne faire qu'insinuer pour être accepté, en temps et en heure dans notre vie, c'est nos dons qui nous rapprochent des cieux sans vraiment les chercher. Alors quoi? Nos dons ne sont que des larmes de mortels ou déjà, la foi des dieux ancêtres ou de celui qui viendra. Quand bien parler au monde entier est dans notre nature une loi, on ne peut qu'être sérieux quand on s'adresse à l'humanité, alors prenez-moi au sérieux, s'il vous plaît. Moi, je ne veux qu'être qu'un homme qui parle à l'humanité. Quand parler, c'est être naturellement l'hôte de ses dires, tu sais. Je vis avec, pour ne pas dire dedans. Au-delà de ce que ternit le succès et l'argent, nos moyens d'expression actuels ne peuvent que rendre aux messagers les plus vaillants et les plus tendres leur dû, notre place au rang des dieux, la place d'un seul Dieu pour qui le veut, ni plus ni moins valeureux que l'homme qui l'a écouté, ni plus ni moins valeureux que la femme qui lui a parlé. Je veux entendre chanter tous les joyeux et les doués, savoir que le fou peut être heureux, au nom de ces moments où on peut l'être sans être envieux, je veux chanter avec l'âme du monde tel qu'il est. Si j'écris ce que je veux, j'oublie nos pleurs, ils sont intimité et intensité indévoilables, encore que si parfois nous le voulions, nous n'aurions peur que nos joies et nos peines soient indissociables d'une vie entière retracée au nom de l'humanité, d'une présence salvatrice qu'on oserait imposer au nom du naturel et du sourire que lui apporte son partenaire, des amis de son frère, des amis de ses amis, elle ne sait que faire. Elle n'a pas encore mis sur un piédestal tous ceux qui l'ont fait pour elle, qui ont fait vivre, ce qu'elle est épanouie et naturelle, mal, de tous ses atouts et de sa liberté de suivre, un chemin non confiné et destiné à être immortalisé au nom de son présent, et de tous ceux qui l'ont entouré, mortels que nous sommes, jamais miraculés, et pourtant. C'est la retranscription de toute la magie rencontrée qui viendra naturellement lui incomber, son but de ne pas oublier de rendre à la vie, c'est ainsi que je nous vois pleurer et disparaître, ainsi. Que Dieu ou Jésus est disciple de la vie et non le créateur, qui n'aurait jamais eu de disciple saveur d'un futur ou d'un au-delà plus libre d'être personnel et avec tous ceux qui font sa famille d'aller à l'essentiel. Nos larmes font le plus beau de nos exutoires. Elles se vivent mal quand bien même on se sent humain, quand bien même on se libère de la raison sans savoir que tes amis disparus sont en toi présents. Immortel, on ne tue pas une mémoire ou des larmes,
Quand elles sont là et qu'elles sont belles, j'aurais aimé tirer la sonnette d'alarme, quand enterrées ou libérées, elles se jumellent. Pour une fois que nos pleurs auraient fait la force d'une légion en un instant pleurs morse de ceux d'un monde intemporel de divinité, éternité discrète et même jamais se forcer d'exister, sauf si personne ne le fait. Quelque part la tristesse de l'autre fait que je me joins à lui comme il s'est joint à moi, pour que je lui parle que le monde reflète peut-être son secret, pour que le monde sache qu'il était une fois. Si on se voit tous chercher à atteindre la lune, même le plus grand des déserts n'est qu'une dune, derrière laquelle se cachent les horizons et les méandres de la vie, toutes ces photos qu'elle peut rendre. Ma vie et la sienne font appel à l'enfant, le plus démuni, sachant qu'il vit la souffrance comme la vôtre, comme celle qui entoure nos rêves, les vôtres. Ne désespère pas, je jure qu'on peut déjà être là, c'est beaucoup, c'est tout, c'est déjà ça. Qu'importe où ça me mène, moi, je me suis bien des fois arrêté là. Ne désespère pas, je jure qu'on peut déjà être là, c'est beaucoup, c'est tout, c'est déjà ça. Qu'importe où ça me mène, moi, je me suis bien des fois arrêté là.